Goto hailla zibá néki Iranor bútore hámla goijjé, híbar befare ki ki Iranottú hóti óiye dé, híya sombonde kessú hóbor hoiyúm aziya. Onoráttu dukkó lagileyó, ferecani lagileyó, bídiyo uwá saáiyore zaiban. Tóile kiyá héng dóile ki hóti óiye híyano zana foribó, ar Irane dase ki hóti goijjé híyano onoráttu zana foribó. Tóile Iranor mazé zibá néki goto hailla tará hámla goijjé, tóile híbar moiddé zibá néki Iranor zibá dórmiyo neta Ayatollah Khamenei asé, tóile híbar dase uore hámla goijjé. Tóile híba bankaror bútore accíl, bankarottú hálka uore aiccé dé óibo, tóile dase tará hotát gorí hóbor faiyóre, dibáis hek goríyore, tará honó sistem loiyóre dase mani, Musáte dase honó ekkán hóbor faiyé dé óibo, hotát gorí tará dase lorai akromon cúru gorí diyé. Tóile híbar moiddé Ayatollah Khamenei dase mani entekal óiye hoódde yían dase hóbor mutabek zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile zibá néki Ayatollah Khamenei hoódde íba eggúa Iranor bútore 47 bosór foijjonto éilla dórmiyo neta, íbaye fura Iranor moiddé dase ekkán hímmot loiyóre tiki accíl dé héen eggúa neta. Tóile ar dase híba fura musolman zatir bútore, Cíya koumor bútore íba eggúa dase fottí Iranor bútore no, zedún Cíya koum asé, fottí zonor eggúa neta. Tóile híbaye dase zedún foijjonto, 47 foijjonto híba dase cáhos loiyóre híba dase tiki accíl. Tóile goto hailliyar dase hámlar moiddé híba dase entekal óiye dé híyan dase Iranor bútottu ki goijjé? Konfam goijjé. Tóile híballa bóliyore dase ruúdor mazé bicí manúic, ar dase híndilla lidar ókkol, ar dase híndilla pablik ókkol ruúdor mazé híballa bóli hañder, ar dase híbar dase cúkahot híballa bóli ferecani zahér gorér. Tóile manúic ókkol dase ruúdor mazé lamiyóre híbar dase ferecani zahér gorér, ar kessú manúic dase senda fiya gorér, mani ki nam bóli hoó, ruúdor mazé lamiyóre dase sorkaror fokke dase ki gorér? Andolon gorér. Tóile híbar fúañti honna honna mara giyé dóile Ayatollah Khameneir fúañti uggúa Revolutionary Guard-or commander ekzon, IRGC-r commander ekzon mara giyé hoódde yían Irane konfam goijjé. Híbar asé aró ghonishtho dase só hañszon mara giyé hoódde fúna zar. Tóile ítara dase zuddó híbar moiddé íba tará ki goijjé, kibáfe tará hóbor faiyé dé, kibáfe tará zuddó cúru goijjé dé, etodin foijjonto Ayatollah Khamenei íba dase bankaror bútore accíl, nirafotta zagat accíl. Tóile hotát gorí híba uore dase honó ekkán miting loiyóre, honó ekkán haze horme dase kaure uore aiccé dé óibo, tóile hétunor mazé dase tar híbar dase hóbor faiyóre dairek etek gorí diyé, Amerikar honó hókum noloiyóre Israile agottú cúru gorí diyé. Tóile tará dase ulta mani juwab cúru gorí diyé. Tóile híba zagar mazé hare hare thík gorí dibó de, dase híba zinte tákiyé de gorí di giyói goi. Tóile dase ehón Irane dase falta juwab mazé tará bicí akromon goijjé, hoekkán dase jaházor mazé akromon goijjé hoódde fúna zar. Ar hílla sówan zagar mazé akromon goijjé, mani ekdom target hit goijjé tará. Israilor mazé bicí maijjé, tará boro boro bilding ókkol zalai di félaiyé. Amerikaye aziyattú dase tará mizail mara cúru goijjé oinno zagattú. Hítara honó Amerikattú maredde no, óde Muslim kantrir honó ekkán zagattú maredde óibo. Tóile tará mizail mara cúru gorí diyé. Tóile lorai baredde dahá zar, lorai dase itará yó barar, uitará yó baredde dahá zar, toi tará dase B-2 bombas íno thík gorí raikké dahá zar. Goto hailla Donald Trump ekkán hotá hoiyé Iranoré, añára eddúror mazé lorai céc goittám sai, lorai no sai. Irane zodi dheilor mazé cukti gorédde óile, dheil zodi añára zibá cukti goijjóm, híba mutabek zodi tará mainné dé óile, tóile añára lorai baraitam no sai, héen hoiyóre dase Iranoré ekkán hotá hoiyé dase. Irane ekkán hotá hoiyé, itará zodi juwab mani hámla no gorédde óile, añára yó wafes falta hámla no goijjóm, héen hoiyé dase Iranor zibá niki foreign minister asé, híbaye hotá yían hoiyé dase. Tóile ehón lorai dase tará dheilor mazé hondilla tará cukti goríbo de, tará cukti íbar mazé hondilla tará ekmot ói fare ki no fare, yían dase biccác kom. Tóile dase ehón lorai baredde dahá zar. Tóile añára agamite saiyum incállah, hondilla óde, mane bútore ki óde, ar dase baáre ki gorédde. Tóile añí aijja cúdu hóbor yián kiyólla diyé héen goddé óile Iranor bútore zibá niki Ayatollah Khamenei asé, ibá uggúa de asé dórmiyo neta, 86 bosór boyos loiyóre de asé, burá boyosor mazé 47 bosór Iranor mazé de asé hókumot gorí aiccé dé, thiki aiccé dé, héndilla uggúa neta. Híbar uore de asé ki nam hoilé fura zatittú híbar uore de asé ekkán himmot accíl, híbar uore ekkán borosa accíl. Tóile híbar zottón fanóc furai giyói, tóile híbar uore de asé ki nam hoilé hó fura zatiye, Iran zatiye de asé, yíanor de asé bodola sorkarottu, sorkar loibolla buli hoór. Tóile dase Iranot dase bodola loór, tura kura mare de dahá zar. Tóile añára sámne dekíyum ki óde yián incállah. Onora dase Gold Life JB ar suk rakíyon, ar dase channel subscribe gorí fañse tákiyon. Assalamu alaikum.